Wyobraźmy sobie świat bez miłości i romantyczności. Żadnych wierszy ani listów miłosnych. Nie ma Roma i Julii, nie ma Tristana i Izoldy, Orfeusza i Eurydyki, nie ma Clarka i Lois, nie ma myszek Miki i Mini, nie ma bombonierek w kształcie serc ani róż na długich łodygach, które mówią: będę cię zawsze kochał. Nie ma szczytów ekstazy ani dnia rozpaczy. W miłości ujawnia się to, co w nas najlepszego, ale i najgłupszego. W miłości jesteśmy jedyną parą ludzi na świecie, pewni, że nikt przed nami nie czuł tego, co my czujemy. Dwa serduszka, cztery oczy, ojojoj, co płakały we dnie w nocy, ojojoj. Czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie. Oj, oj, oj. Kiedy chłopiec chorzy mi, oj, oj, oj. I któż miałby tyle siły, oj, oj, oj. Kamienne by serce było, żeby chłopca nie lubiło, żeby chłopca nie lubiło. Widziałam cię już od miesiąca i nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca, lecz można żyć bez powietrza. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę. Nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże, gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie. Kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie. Czy to jest przyjaźń? Czy to jest kochanie? Gdy z oczu znikniesz, nie czuję ni razu w myśli twego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on jest blisko mojej pamięci. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to kochanie? Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, aby przed tobą wyznawać me żale, idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie wiem, jak zajdę w twe progi. I zadaję sobie pytanie, co mnie tu wiodło, przyjaźń, czy kochanie? Na twego zdrowia życia bym nie skąpił. Pod twą spokojność do piekieł bym wstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu moim, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu zadaję sobie pytanie. Czy to jest przyjaźń? Czy to jest kochanie? Kiedy położysz rękę na me dłonie, luba mnie jakaś spokojność owionie. Zda się, że lekkim snem zakończę życie, lecz budzi mnie żwawsze serca bicie, które mi głośno zadaje pytanie, czy to jest przyjaźń, czyli też kochanie? Kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, jeszcze duch mymi ustami nie władał. Pełen zdziwienia, sam się nie postrzegłem. Skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem. I na końcu zapisałem pytanie, co mnie natchnęło, przyjaźń czy kochanie? Miłość szczęśliwa, czy to normalne, czy to poważne, czy to pożyteczne?
co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą światła? Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi. Pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak być musi. W nagrodę za co? Za nic. Świat upada znikąd, dlaczego właśnie na tych, a nie innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy narusza troskliwie piętrzone zasady? Strąca ze szczytu morały? Narusza i strąca. Trudno nawet przewidzieć, do czego by doszło, gdyby ich przykład dał się naśladować. Na co liczyć by mogły religie, poezje, o czym pamiętamy, czego zaniechamy? Kto by chciał zostać w kraju? Miłość szczęśliwa. Czy to jest konieczne? Takt i rozsądek każą mi o tym nie mówić. Z wysokich stref życia. Wspaniałe dziadki rodzą się bez jej pomocy. Niech ludzie nie znający miłości szczęśliwej twierdzą, że nigdy nie ma miłości szczęśliwej. Z tą wiarą, że im będzie i żyć, i umierać. Oboje są przekonani, że połączyło ich nagłe uczucie. Piękna jest taka pewność, ale niepewność piękniejsza. Sądzą, że skoro nie znali się wcześniej, nic między nimi nigdy się nie działo. A co na to ulice, schody, korytarze, na których mogli się od dawna mijać? Chciałabym ich zapytać, czy nie pamiętają może w drzwiach obrotowych kiedyś twarzą w twarz? Ty przychodzisz jak noc majowa, biała noc, noc uśpiona w jaśminie. Jaśminem pachną twe słowa i księżycem sen srebrny płynie. Kocham cię. Nie obiecuję ci wiele, tyle co prawie nic. Najwyżej wiosenną zieleń. I pogodne dni. Najwyżej uśmiech na twarzy. I dłoń w potrzebie. Nie obiecuję ci wiele. Bo tylko po prostu siebie. Kocham cię jak powietrze. Jak dziury w starym swetrze, jak drzewo na polanie. Po prostu kocham cię, kochanie. Pozwól, że ci powiem. W wielkim skrócie i milczeniu. Że ci oddam i otworzę. W ciszy serc i potoku w śnieniu. Dwa słowa, co przez sen porwane. Przez noc ukryte. Przez czas chwytane. Słowa dwa, co brzmią jak śpiew. Dwa proste słowa. Kocham cię. Miłość może się zdarzyć od pierwszego wejrzenia, w tłumie, albo może się podkradać, rosnąć powoli jak pędy powoju, które nagle pewnego letniego dnia pokrywa się kwiatami. Miłość ma różne oblicza. Młoda miłość jest dzika i nieokiełznana, wyśmiewa się z umiarkowanie i zamyka nam oczy na zdrowy rozsądek. Dojrzała miłość jest zrównoważona i trwała, celebruje wzajemne poświęcenie, przyjaźń i zaufanie. Szczęśliwy ten mężczyzna i ta kobieta, którzy doznali jednej i drugiej.